Bu siyasi bir aksiyadır və bunlar istədiyi odur ki, monitoru bankrot eləsinlər. Я хочу, чтобы все увидели человека, который боролся за ихнюю же свободу, и теперь он лежит здесь с 2 пулями в сердце. Biz indi Elmarın son marşrutu üzrə hərəkət edirik və bu marşrut üzrə Elmar bir yerdə də bir dükan var, o dükana girib oradan yoğurt almışdı oğluna görə. O bu pilləkənlərlə qalxanda onu burada yaxalamışdılar və o baxmayaraq ki, burada artıq öldürücü zərbəni burada vurmuşdular, o özünə güc tapıb, bu pilləkənləri qalxıb, öz evlərinin qapısında dirənmişdi. Cəmi 7 güllə idi. Bunlar yəqin ki, Elmarın qaçdığı güllələrdir. Birinin izi buradadır, biri deməli buradadır, biri isə yuxarı güllədir. Мы стоим сейчас в переулке на Таван, перед бывшим офисом журнала «Монитор», тем самым, который стал последним офисом для Ильмара Гусейнова, его бессменного главного редактора, который отсюда, можно сказать, ушел в бессмертие. Он был большим человеком, у него было большое сердце, он был очень великодушным человеком, очень ответственным. У него было качество, которое так почему-то редко встречается в современных мужчинах. Он умел брать ответственность на себя. И все последствия той ответственности, которую он на себя брал. Burada Elmarla tez-tez oturardı, dəstəklərdik və ricalarını alırdı. Hər şeydə o qeyri-adi idi. Yeməkdə belə, içməkdə belə. O nadir insanlardandır ki, qeyb edildikdə, itirildikdə onların qəhrəmanlaşdırılması onlara halaldır. Мы сейчас находимся возле памятника на Таван, возле которого встречались сотрудники «Монитора», когда шли на работу. Его бессменный редактор Эльмар Гусейнов погиб 5 лет назад. Что хочется сказать об этом человеке? Это очень многогранная была личность. Я лично считала его своего рода гением, потому что не было ни одной области, в которой он не был бы сведущ. Это человек, который мог открыть любое издание, будь то журнал, будь то газета, и это издание имело бы успех. Помимо того, что он был очень хорошим, очень опытным и грамотным главным редактором, он был прекрасным человеком. Для всех сотрудников «Монитора» он был не только руководителем, он был также старшим братом и другом. Moskvada bir tədbirə gedirdim, Azərbaycanlıların təşkil elədiyi. Düşmüşdüm tıxancı. Və tıxancıdan maşının içindən yığdım onun nömrəsini. Səsini eşitdikdə salam necəsən sualını verdim. Babat dedi, sonra sustu. Sonra şıqqıltı eşitdim. 2-3 şıqqıltı. Və Elmarın ən son danışdığı, səsini eşitdiyi insan mən oldum.